Hai hwnkhe bayarok norokni bagwi ang haino hai koktang kwtal tubui takmani, tagwi tumani tongo. A koktangni bumung hwnkhe phaidi, chwng kwbangma swngcharo tabuk abo hai choli tongo nugo ba, abono twi swikha koktangni bumung chuta. Do, chwlarok chuta kwrwi diba, chuta chwlarok. Aborokni bagwi koktang swina kha si kok. Chini yang bo kwbangma twi chuta tongo. Chwlani bere chwla bo tongo. Chuta jat hinwi baksano nugo. Bwrwi nukhaino bo lebe laba. Tongma se bini naising naiya ba. Tongnani rwngya, chanani rwngya. Mwkhang se bini hao kwlaio. Mwkhangno bini tokmai khe mwkhang. Bwrwi nukhaino bo swkang swkang. Mwnwimani bai, kok samani bai. Tongbaiya chabaiya, nokha bai ha bai. Bonono hino mung chwla chuta. Kokbo sasinai bo ulta pulta. Bwrwirokno khai, bwrwirokno khai yak doui tongo. Chibai rinani aswk khai nugo. Chwlarok bai khai chibaino riya. Swida swng hinwi naisik pha naiwi. Bwrwini hinkhai number si nakha. Phone khaina bagwi number ri rikha. Hello hinma se bwswk style. Khasi khaikha ta bwrwirokno bail. Abono hino bini mung chuta. Bwrwirokno mang naichomwi tong ta. Halok bo nangya, hata bo nangya. Nokni tisumu phataro horya. Chutarokni da halok hata nang. Sikla tongo sal kwthang kwthang. Kwrajwk bai bo, buprangjwk bai bo. Chasmai tongkha waijwk wai bai bo. Bwrwi hinkaino bo pasi paikhe. Sikla tongna logi si sankha. Nogre sudeni bwrwi paisukha. Nok kaisa nokno tonglai manjakha. Bini bumungno hini mung chuta. Lwi sobom naiwi ridi usta. Aswk manjak bo loi si sariya. Aswk manjak bo lasi lasiyo. Bichar khaijak bo loi si sariya. Chwla bo tongo, bwrwi bo tongo. Sindal bai chuta hinwi hinjago. Chuta hinmani kisani kok ya. Sikla kaijak hinwi bo nangya. Sikla bo wngnai, kaijak bo wngnai, sobab hamya le hamya no tongnai. Borokno hino sindal bai chuta. Chwla bwrwi mang mokol chwng tong ta. Hiksai masa bai jibon thang manya. Borokno hino mung sobab hamya. Labo lasiya, bibo bihiya. Mwkhang rakma se, mwkhang se bomyo. Jani ja sobab khibiwi manya. Bonono hino lupcha bihiya. Bumani soman, buphani soman, bwsani soman rok bai tongwi man. Bolo bo lupcha, bibo bihiya. Chuta hinmani yang masingni yo. Aboni mungno mung chwla chuta. Chuta simiya bolo bo lupcha. Hambai tinini chuta rokni koktang oro no paikha hambai norok naiwi rinani khainani tapok di takhorok bokhorok ang norok bagwi teibo kaham kaham khwnatok khwnatok koktang tubui phai tongo hambai.